Tak kalau mulak-mulainya masuknya Allah menggarakkan ditakualah hari jemu pakai di karang janji jurun diangan beradok-adok jenan patui. Maka dipanggialah kari baik ipa jobisan disaru kaum jo kira baik panjang dan bakaratan laweh dan basibirian korong jo kampuang salangkoknya. Nan jauh dilayangkan surek nan hampir ditatiangkan sirih nan sajiran makanan turui. Maka sepakai segala mamak saizin datuk pengulu di hari sehari nangko dijapui lah si marapulai japui sarato jo adaiknya. Komah nan dijapui alah latibo nan dianta pun alah sampai datang sarato pengiriangnya. Sesuai baundang Sultan Jo elok tamu dibawa naik elok alik dibawa makan. Maka pihak dek kami si pangkalan ditampek paneh barasah hujan berpusu nalah basugiro manatiang jamba juadah kurang namakan. Yolah. Dek bijak jenang manatiang nan tahu digarak dengan raso lah tadanga piliang babunyi iyo di dalam pada ukuran. Maka ditiliak dipandang-pandang cukui berisi cawan pinggan lalu berdiri si bujang palagan tangan manatiang ke ruang selo takanak kupiah di kepalo laki si sampiang tanu lamo. Jawik bajawik cando piriang lego balego cawan gulai teko gadang memecah ruang cangkia ketek babilang tangan heralamato memandangi. Pihak kepada susunannya. Di tengah awan bajomba di tepi samui bairiang nago bajuak kiri kanan berisi langkuk semparono. Sanang hati sayuk pikiran bak umpamo bintang di langit ibarat ombak di lautan. Limbak nan dari padu itu aluran nasinan ke tengah. Jikok dino dimanuangkan asa muasa daulunya. Padi sirani rani Aceh tumbuh di padang patapaan iyo di lereng kedataran. Di jamu adek putih linduang bulan masih anemukan nalang-alang kariang di singa paneh patang. Datang paneh dilingkuik-lingkuik tiba hujan di kakak-kakak secetok aram kuat diayam lah kami mengkosiohkan. Lalu dibawa ke lasuang batu di bawah baringin sonsang tumpuan dagang dari jauh. Babilang gadih menumbuat timpo betimpo alu jatuh. Balego pantang balagu nan bak pendeka sama pandai. Jamu caruah pantang basakam tapi mangko badadak diindang mangko baratah. Sesukik bareh di tanah panuh lah kancah je kuali. Nalita makan dahulu salo menyalo alik datang. Namun nasi berpantang susu makin disanduk makin panuh. Tak kalau masuk saya suat tampang nan tiba dari jauh. Sabala ruhun tanah Yaman di bawah Datuk Suri dirajo dua je cati bilang pandai. Di masuk ketika itu di air matam turun dek bumi basintak naik dipabuiklah sawah jeladang. Sawah bertumpak di nandata ladang berbidang di naler yang banda beliku turun buki iyo di pariangan padang panjang. Itulah sawah lawes tampang banyak makanan orang tiga luak. Sampai kini basuo juo. Sampai kini basuo juo juadah orang namakan tahidang di mukuale. Abarang kini kostan. Saya bare orang kabalai aku mastan. Kapal sare ujang pangka biduk ala cukui Jepan layuang tambang lapeh laya bersintak nang kodoh duduk di anjuangan. Mako nan pinta je pinto kami siko sementara hari elok angin salasai elok sultan mulai wakayuah kami malapeh dari tapi sekian sambah perustan. Manyo mak peti ya. Menitah lah bendero. Yo kabakih mamak yo sambah papunkan. Sungguh kabakih mamak papunkan nan menjadi samiat yo hakikat. Niat dilaya dengan batin nak sarpek sapapeknya lah kepada silang lepas pangka nama tok matun pekerjaan di rumah nangko. Yolah. Sepanjang rundingan nalah ke tengah, pangka tahan tak pakai alik ujung talim bayi pada ambu. Kok dipandang lah rancak rupa, kok didangar lah bayak bunyi, bak padi boleh setangkai sebuah haram menanampu. Iaitu dek juadah nalah ke tengah cukik bersih kelengkapan. Hitamnya indak berkuran, putihnya indak berbaca. Maka tibalah pintak je pintu dari pangka, apalah menjadi pintak je pintu. Karena sedang waktu dinenelok. Ombak tanang angin selesai kabut tarang hujan pun tadua. Lapatik kami berkayu mamak marapede tapi kan dia itu lalu penetan mak. Iya benar. Anda ada. Dek biasa sapo balik imba bersawi. Nan kan menjadi sawit saponyo dari ambu. Bajelo sirih ditarata melelik batang jambu air. Taluak ada kapa tak nampak banyak kami ke balaya. Tolong dek pangka je bicara sekian sambah pada mamak. Si upiak Siti Laminah bercamin sambil bersikik. Dahulu kato berstinah kudian kato bercapek yo keriban sultan. Ayo manya sebenarnya. Tadi kan nak. Lah tiba pulau titah dari sultan napolah garan penitahan. Satantangan juadah nan ke tengah. Lai tacito nak balai, lai taraga nak bakayuah tapi kawalah. Taluak lai kapa tak nampak banyak kami ke balai. Kan ba itu bunyi kesayahnya tadi tu. Yolah. Panggilkan yo bakandak turu tanpa imbau bakandak jalang tiok dan yo bakandak jawab apalah jawab dari ambo.
Baguncang bumi jo langit berombak lawik sailan berkumpul darah kajan tuang madanga sudi je siasek. Jurila izinkan nambo menjapuik nan tinggal caku mengampuangkan nalah terserak tantang minum jo makan. Iyo juo wak kata orang tersabuik dalam bidaran baalah bunyi bidarannya. Sekali ya gadang, sekali tapian barubah. Masuk batuka musim baraliah sungguh baraliah sinan juo. Dulu lasuang kini lah heler atau ijuak tak laku lai talang batuka jo paralon. Dek sebab kerana itu stan. Kini kapa balaiya di dermaga mohon bagan jiwa kabarando di meja yang batai dang di sinan sultan balaiya. Sekian sambah pada Ustaz. Sepanjang buah kebenaran mamak tadi, lah susunan adat Jolimbago, saukua cupak jogantang tak mungkin dibanding lagi. Sekali ayah gadang, sekali tapian berubah, lapuak-lapuak dikajangi, usang-usang dipaburi, itulah kata sebenarnya. Maka dek balai musim bak kini, kapalah sarik jemuatan, sadang bersawah di dermaga kakian kami bertumpangkan. Kan bak itu ujuk dengan cakup. Yo itu. Yolah malang buruang rimbu, puyuhlah sampai dalam sangka, mulai mengunyi toko Cino. Pipik di dalam samak juga, gilu mau saya buah rumpui. Adapun kami ko orang kampung mak. Pahamlah mau pikiran usang indak mengiri jemanganan serupa pagi hati bendi. Biasa menumpang biduk kayu galah bambu pandayong papan. Balaya di tepi-tepi ke tengah takut di Galombang ke Pulau Gari di Buayo. Kini berarak ke kapal basi cukup jualat kelangkapan nangkuk juang-juang paranginan. Camih tiba ragu pun datang. Kok mabuk kami balai pan yang memandang lawik basah. Malulah nyatu bertangguangkan. Dek sebab karena itu. Kok iyo nang kodoh bijaksana. Kalau si urang paibo tolong pasisia patenggangkan. Sakitu sambah kemak petiah. Manyo sebenarnya. Ambo. Sepatah Sultan Taimbau uji kepada alek kami nan sabondong pulang setampuh urang cakapan biopari tampe ambo mantarkan sambah. Yolah. Adat katon ke dipersambahkan. Salorong titah Sultan tadi nan tertunggang ke baki ambo. Cucuannya lah kami tampung, hanyutnya lah kami pinteh. Lah saya makna kato lah nyatu uji undiangan. Nalia bi anak tabang nan jinak nak kami cakau ambo ulang buah bicaro. Dia biasa di biduk kayu tagamang naik kapal basi rumi balaya musim kini dek pangka tolong petenggangan kan ba itu lalu penitan stan cakap. Yo itu. Pihak dek kami si pangkalan stan tak kalau mulainya kutiko marawa ke ditu yah masuk bangkalai ke di kaca. Lah diukua di kabuang-kabuang diagak di kanang-kanang mencari bantuan yang sesuai dan mungkin dimakan patui. Mako samu pakailah tu jemudo sesuai andam sumando. Bertahu-tahu junan patui jamba di tatiang atas meja makan secara paresmanan konon ba itu caro kini. Kemano bantuk loyang kekian pulau bantuk lilin. Ba'a langgam gandangnya ba itu langkah tarinya. Seconcong nama barabah ketabik berulang mandi. Kama condong kama diawah tando bermain akabudi. Kini kostan sapueh mahilo pukek lah tiba ditalikan dua bertangguh Sultan menarimo. Jauh taibo waktu kami ulang berfikir tentang itu. Sekian sambah pada Ustaz. Lah sampai mak. Alah. Amanya wak betia. Ambo. Ambo ciciai di matugaran, ambo siang di matumbuahnya. Iyo puluh tu mah kironya. Gurun nyemunggu labatarah, tanah nalakuang labat timbun. Kini jata balantai papan. Nak licin kilik lah tibu, nak ulam pucuk menjulai aso tekanak dua sudah, tua balong buat ke Cipangka. Tapi samantang pun baik itu. Kurang sesaik sabalango dek senjang dengan baju sampai ukuran ate bawah, rumiklah kami menyaruangkan. Sebab baalah dia itu. Kabar itu kami dengar. Cara berjamba orang kini pareman konon namanya. Paresmanan Ustaz. Iyo paresmanan konon namanya. Mambiak menyanduak surang makan bersendok bagarapu sambil bajuntai di kurisi. Liek pandangi nyatu-nyatu ikonyo jenis alek mama. Sekali alun mencubu mencaliak ikola baru. Panai liek cengang kemudian bayam danjak malam. Bahasa ndak sabuliahnya. Nak sesuai songkok carano di kapuak-kapuak letak parmato. Agilah kabawa pasangan barilah kudo wapalano. Pahamlah mamak tentang itu. Lah sampai dek Samandaro. Sekadar itu. Berdabua bunyi ombak purih memecah lalu ke muaro. Lavaniat tabuna luruh dek kilangan beti wahyu. Mengecek siang babi masuk Sultan. Berundiang malam babi minyak. Taganang indak berpematang menajun indak bermuaro elok di bandar diliakan padu melimbak keilaman. Dek kandak nasi minta dimakan, kandak ia minta ditaguak, kini baitulah narancak stan. Kok banali sesuai tantang jambanan ke tengah. Naknya salasai samparono segiro kami bertenggang. Cuci tangan bersediokan kurisi nak kami anjak pulang maklum pada Sultan. Maju Sultan Parvati ya. Ambo.
Siami Sultan Malenggang menyenjiang talih dia kaladi dalam rumi mamang batenggang tanda pemain akabudi. Kan iyo bak kata orang, elok tamu di bawah nanya, elok alik di bawah makan. Halus bahasanya orang disiko kami dianjuang dimuliakan. Sesudah sendok juga rapu cawan kabasuh tersedia. Kok gampang duduk bajuntai makan di lapiak dan tabantang. Kan ia itu kejalihnya Pak. Kira-kira itu. Alhamdulillah bayaklah itu kandak Rasul kabuliah pinta mungkin kepalaku. Tapi samantang pun itu dek pihak kami syalik mungkin. Mandi indak kesama basah dan mudah upaya jemu pakai. Dan tua tinggal jalan dengan. Sebab itu kata ambu, aduk kepada nenek mama ataupun ibu bapa kami. Nak samu saya yang nyonan banyak mana yang manggung piriang bak langsung di dapur umum. Iko nan sulit menimbangnya mak. Ku anggan bisa dilipu aku darai dapat dipaso. Rasul Allah malampuknya pada suri ma ditinggalkan. Nambak mairi awas sonsang. Maafkan kami tentang itu. Sekian ketul sambahkan. Termelaro. Lakukan. Bahayun kami bagamangkan bak puyuak pagadang tangih unjuk nan tidak babarikan. Maruponyo. Sultan Sararak tak sabondong ado nampai menantingga bak paneh dalam baluka. Iko na merusuh mencamehkan. Kandak di kami si pangkalan nan bagagang nak nayak yunjuang nan jan bajelo di pematang. Heranlah kami memikiri rantiang ado tungkek pun tagak siriah memanjek batu yuo. Ulang berfikir tentang itu Ustaz. Sebab Sultan kenalah tahu juo sesuai ba undang urang. Ko alik seperintah pangka jamuan seperintah janang paham Sultan tentanan pun. Mak sahabat ya. Ambo. De awal kata nasapatah salam tajelo di narape kata tetabuan inan banyak. Jo persambahan mama ambo jalang. Yul. Wujudnya sambah pada mama. Nyato tawalak di ukuran tabayang barih jo balabeh bana ba andai kata bida. Dek curiang barih dahulu dibilang kata tarato. Sambah tibo dialek jamu nan datang dari si pokok. Apalah jenis persambahan. Tantangan minum jam makan tak patut Sultan Batanggu ada alik seperintah pangka ada tamu seperintah janang. Kan itu bunyi perintah mak. Iyalah. Laya je batin seukuran isi kulit umpama labiah ganggam arek bagang taguah. Tibolah lukih di limbago. Apa nan talukih di limbago menurut barih je balabeh. Nan bana keto sayo narajo keto sapakai. Ikut menyawak dengan tanang, ikut menunggu dengan data. Kini mamak bakato ciek kato kadin kato perintah tetagun kami tentang nangko mak. Bari lurih kami bertanya tolong dek pangka aja bicara lai ko adat nama itu. Sekian sambah dipun kan. Lah mana mau sampai dek Temandaro. Lah sampai. Bak moyak batang ngambacang timpo betimpo buah jatuh ambo ditimpo dek bicara na datang dari Sultan. Selorong rundiang Sultan Cako dicaliak kau jik paham disilau jemato batin kalau diratih diselisiak jikok dindang dipeberai lah nyato langgam caro. Tapi semantang pun baik itu ambua sambua kata tibo langkah selangkah kata sampai Allahu Rabbi pegantuangan. Basulik mana budi nan rumi kilaf kok tibo senjang berbaliak ke nambana. Nak jan basuon nan bakian elok diturik bari hadat patut diganggam ketobana paparan adat dan kawi. Orang tua sebuah hukum. Pangulu seundang-undang ulama sama sekitab dubalang sama samalu. Naknya setali sejenjangan naknya saikek sabarumbuang saukua mangko menjadi sesuai mangko takana. Tiba dialek dalam jamu martabat janang menggarihkan menurut alua dengan patui. Kini datang siasek Sultan. Ko iyo alik seperintah pangka jamuan seperintah janang alah ku adat nan baitu kan baitu lalu perintah Sultan tadi. Iyo mana? Ko iyo lai memakaikan alua terantang nan baturi cupak tetagak nan baisi. Lah tak jawab tanya Sultan Cako. Allah dalam adat bana Sultan. Lai talingka di pusako pulang maklum maka Sultan. Ma'anya mak pati ya. Lai. Dan sepanjang tuturan mamak tadi itulah kata sebenarnya. Hindak diulang ditikam jajak diulangkan itu juga. Karyaan saja mempanuai. Apun batu anyulai salampih nan daripada itu aduk kejambar nan taidang. Elok susunyo nambak sirih elok atuknyo nambak gambir gamak sadang kacak tabau tampan lai lelo tapakai. Cacik di malah diletakkan. Baabana ada lihat sakahnya. Dek tukang ngaram talukihkan, dek malin indak tabacaukan, antah dek garak dalam batin. Sanjuang bayangan dalam rasul. Di masa ketika iko kini, tiba saruan baru alik nasi taidang minta dimakan, na ia taisi minta ia gua. Supaya diparanai segala alik. Kan dia itu tadi penitama. Iya itu benar. Kok bisi Allah kedengaran, kok imbau Allah kelampauan. Ba'a diambil kesapunya.
Dua bagandiang pasai buah sabalah labuan oto. Sadang ke sawah kami namu kunun makan nalado. Namun samantang nambah itu. Dek diindang kami je baso, diayun kami je bodi, alun diliek lama rupo Rasulullah tibo dalam tubuh. Nan bak pepatah dinan tuwo kandai andai dinan mudo. Kok lalok dimatakan tuak, kok minum kutiko awi, kok makan di parut lita. Apaan kini? Anak gagak mati tertembak marau ke dalam ladang di bawah surau tapian. Lita indah awih pun nindak sauklah jambahan taidang kami bertangguh minum makan. Kato sudah rundiang babateh rundiang dikarik tentang nangku. Dinaluri kita bersimpang pulang maklum ke Sipangkau. Lah sampai teman daro. Alah. Kato terpegang dek pengulu karih terpacik dek pendeka rundiang tersimpan di narape. Awal juaki aku sadundun laya jawatin kok tak suai. Nyatu adat berarti tumbuh nyatu pusaku beinggiran bercupak telago panuh bagantang si marjo lelo undang-undang masih kandak. Karena sebab dia itu kato iyo kato antah, kato indak kato mati, kato antah, kato tetagun luya, kato umun, kato subahat, kato membunuh usah bersuo nama itu. Yolah. Karena kami pihak si pangka lagi berdua jo bertiga di hadapan minyak dengan mamak sarato jo cedak pandai langkok berpahandam basumando. Mako na ambo cubo marantang panjang untuang terserak jalo suto kok mujua ikan nambuliah kok malang karam lambo. Nampang dibawa katu bayo mencari bulik nang sagolong menanti sultan sekutiko alah ke dalam bana tu stan. Kami tunggu.